E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e si ou atunuu pele. Ia ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia, ua foi lau tapuaiga aemaise o lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea. Lenei ua i ai Samoa e le ta saga ma le ta folauga i le aso 17 lenei, masina e 8, Aukuso 2023. Foi le viiga o le Atua o Sapaota, ua ua taitai folau mai e ona aao alofa le soifua folau o oe Samoa potopoto, a, ae a le faatauvaa o Papalii i la outou auauna. Lea ua mafai Samoa ona tatou toe feutaga'i, fevaaia'i, fetilofa'i i tulaga e pei ona i ai lau tapua'i faafogafoga mai maota ma laoa, aemaise o so o se mea o lo o faapena ona maua ai e oe Samoa potopoto le tufono o le tuualaga. Ae a le matamata atu a Papalii, Fioivaa, Taula ma le Lua, ma motugaafa faatamapaua ae le polago. Se afifio maia, ioe, afifio maia Samoa i le Maota nei ua maea tapena. Toso le tafala, se i molitai atu se gapia o se oso, ae o le auga o aute ma le autū o le lauga, a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia, i lenei foi taauligalua o le ta mafutaga, faifaipea, aua lava le tufono i le upu ma le tala. Ioe. Ae fai mai le auga o aute Samoa e ma le autū o le lauga a Papalii i lenei taeao. Ia ua foi le tapolokalame faifaipea. Fai mai e usu taa. E usu taa ae talanoa ai aualuma. E ese le manaia o lenei faatugagana Samoa. Mai e a usu taa ae talanoa ai aualuma. Ae tou te iloa ma outou silafia Samoa i lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame. O Tuilaepa Sailele ma Lealailepule Rimoni, o lulu o laua e felelea'i solo, ae fai mai e valoia i ao. O le auga lea o aute ma o le autū lea o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa ua ou manatu se i momoli atu ai le tuumumusu lea, le tapuaiga e ese le taua ia Papalii ma le tapolokalame aemaise o lau sila maimoa Samoa, o le tapuaiga a Pulotu. Fai mai toeaiina ia Papalii, Papalii, ua maitauina tulaga e pei ona i ai lenei vaitau o le soifuaga ma le folauga a Samoa, aemaise o tulaga o lo o tuufono ma tuualaga mai ai pea Sailele Malielegaoi ma Lealailepule Rimoni ma i latou uma Samoa e i lenei vaitau agai atu i le faigamalo na e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua taunuu ai le muagagana a toeaiina. Mai toeaiina, e usu taa, ae ua talanoa aualuma. Ae o le upu tautino ma le tuumumusu a i latou, o Sailele ma Limogi ma i latou uma o lo o fiafia e taumulimuli i le taufaaleaga, le taufaasese ma le mimilo upu Samoa, o lulu i latou o le vaomaoa e felelei solo ae ua valoia e iao. E ese le manaia o le tuumumusu Samoa. O le a oo i ai le aotelega. O le motugaafa ma le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii mulimuli mai i tulaga e pei ona i ai le anofale o le mo'i tai atu Samoa e o tulaga e pei ona i ai le tuumumusu lea aua lava le tapolokalame faifaipea. Ioe. Ea, o a mai oe le atunuu pele i lenei vaega o le auli o le aso ua foai mai le Atua i totonu o Aukilani nei Samoa aemaise ia tulaga e pei ona tufono ai Papalii i le Tamapaua ae le polago matagofie le aso. Tulaga e pei ona i ai le susulu manaia mai o ave o le la ma ua faamafanafanaina ai le fogaeleele, faamafanafanaina ai suli vaaia o le Atua na faia o oe ma au. Ioe. Ua maua ai foi le faamafanafanaga i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma nai matua o lele o lo o latou po pea le fala ma ula liula i maota ma laoa e tapuaia galuega o lo o fita i tuga i ai tama fanau a le atunuu i sailiga manuia o le soifuaga nei. Ioe. Ioe foi ma talitonu ni ta polokalame, ia, ua i ai vaitau o malologa i feau ma galuega, o taligasua, o faamalositino, ia, i tulaga lava e pei ona i ai le soifuaga Samoa, ia o le faifaimalie lava. Ia, faifaimalie aua o mea ua mamate. A i ai lava le taua o taumafataga, ia, ma so o se tulaga ua faatino i ai ma faatili i ai le sailiga malosi i lenei vaitau ma le soifuaga o lo o i ai le aso lenei Samoa, ia, tau ina ia faifaimalie taligasua o le auli. Ioe. Ia, ki le leitio, matamata i le telefoni, tilotilo mai ma taga'i mai oe Samoa, ia, ae tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago, ia ona sologa lelei lava lea o, o taumafataga o le auli, ia ua lava le faasiliga malosi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu pele. Ioe. O le a se i amata le ta polokalame Samoa ma lau tapuai faafogafoga i tulaga ua Faalauiloa mai ai e lana Afioga e le Minisita o Tinā ma Tamaitai ma Aga ma Fesootaiga tulaga ia aemaise lava o le poloketi $1 le miliona. O se tala leo malie ma o se tala fiafia. Leaga Samoa e o lea tou te faafofoga ma ou faalogologo. Ioe. I le tuualaga a Tuilaepa, Limoni, aemaise foi o i latou uma o lo o tetee pea i le atinae taua lenei a le ta Malo, lea ua tagoau i ai le 51 o itumalo Samoa. Ioe. Tapisa i tulaga fai mai e le, e le tupu. Tapisa i le tulaga fai mai po o fea e aumai ai tupe e faatino ai. Sa o latou tapisa i le tulaga, a, tou te iloa faatino tulaga faale-Malo. Ua le taeao liugalua lenei Samoa. Ua manino tulaga ua saasaa i ai lana afioga i le Minisita e a ia le poloketi $1 miliona Samoa aemaise o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. 32 itumalo ua maea faamatuu le $1 miliona. O le tausaga lona lua o le Paeaiga. Ai le manaia Samoa. 32 itumalo lea ua galulue ma atiae le lotoifale o nuu ma afioaga Samoa ae ua maea faamatuu i ai le $1 miliona. 18 itumalo ua maea faamatuu i ai le tai 575,000. E se mai tupe Samoa. Ae tasi lava le itumalo, na gata i le 200,000. Ioe. Le uluai tupe o le uluai tausaga o le Nofoaiga, 2021 i le 2022. O le 32 itumalo o lea ua tagoau ma ua atinae nuu ma afioaga i le miliona, ma ua atoa i ai le miliona, 2022 i le 2023 lenei. A o la le taatia mai isi miliona o le 2023 i le 2024, leaga o lea ua maea pasiaina le Tala Faatatau o le Tupe 23/24 Samoa. Fai le manaia o tulaga e e pei ona agai i ai ia le faataatiaga o le polokalame o le miliona. Lea na tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma folafolaina, o le a matou tuuina atu le tai miliona i le tausaga e atiae ai nuu ma afioaga ma itumalo. Aisea ua saga kapisa ai nei tagata? Aisea ua saga faaleo ai o latou lagona? Aisea Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma lona itumalo o Lepa ua le faamalamalama lelei ai tulaga o le 200,000 na faamatuu mai i le uluai tausaga Samoa e tapena ai, ioe, e tapena lelei ai Maota aua fono faavae i tulaga e pei ona i ai le poloketi. A lea kamisolo. Na ou tuualaga ae faafofoga Samoa i tulaga ua i ai le manatu o Tuilaepa aemaise o nisi o lona aiga lea sa tufatufa i ai le tupe lenei. O le a latou molitai le ta faigamalo i le miliona lenei i le faamasinoga. He, talofa e. Lea ua manino le saasaaga Samoa i lana afioga i le Minisita, le afioga ia Leota, i tulaga e pei ona i ai ia le tasi miliona, 32 itumalo o lea ua faamatuu i ai le miliona o le tausaga lona 22, 23. 18 isi itumalo o lo o faagaioi le faagasologa o tulaga leaga e ao ona sailiili lelei le faaaogaina o le 425,000 na tuuina atu i ai muamua ma le 150,000 ese mai le 200 na faavae ai mea uma Samoa. E le ni tamai tupe. E le ni tamai tupe Samoa tulaga o lo o i ai le poloketi lenei. Ua matauina ai e le ta polokalame aemaise o lau tapuai faafogafoga Samoa le sologa lelei o tulaga e pei ona i ai le faamoemoega lenei. Momoli ai le faamalo le faafetai i le ta faigamalo ua tulai mai. Leaga o se uluai taimi o tala faasolopito o le ta atunuu o Samoa ai, ua mafai ona faamatuuina atu ai ni vaegatupe tetele faapenei i le paia ma le mamalu o le ta atunuu potopoto e atinaeina ai le tamaoaiga mai nuu ma afioaga ma itumalo. What a beauty. E ese le taua. E ese le taua o le miliona. I le taumulimuli, le tufono, ua le gata i le tapuaiga i fanua Samoa e i nai o tatou tuaa ma matua o aiga o lo o latou talimau mai i lo ta tofi na aumai e le Atua o Sapaota, nuu ma afioaga. A, ae o se tala leo malie ia te oe le Samoa aitaumalele, le Samoa tautua apaapa. Tulaga e pei ona i ai le faataunuuina o le mataupu lenei i totonu o le ta atunuu. Faamanuia le Atua o Sapaota i le Faigamalo, lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ua faamalo fai o faiva. Faafetai le galulue, o lea ua matau atu le tapuaiga a Samoa potopoto o lo o sologa lelei mea uma i tulaga e pei ona i ai le poloketi e ese le taua. Mafuaaga lena e ala ai ona pese Papalii ma Tuualaga. Leaga e fiafia e talanoa i ai. Ioe. Leaga e le o toe po malae Samoa i lau tapuai faafogafoga a e 40 tausaga na tulai mai ai le Hero PP, 23 tausaga, e le alo faamatalaga. Avea ai Tuilaepa ma Palemia ma Taitai o Samoa. E leai se mea faapea na tupu. A o lea lava e tuualaga ma tapisa itumalo na tulai mai ai le HLPP i totonu o le ta atunuu o Samoa, auala tele. Tatalo i le faigamalo na e filifilia i le aso lenei le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, faamolemole auala o le matou itumalo. Ae 40 tausaga, 23 tausaga o Tuilaepa ma taitai o Samoa. E oo lava i le itumalo o Tuilaepa, o lo o tapisa ma tuualaga, tatalo tagata. A o lea e tapisa le miliona e ese le taua. Talofa e. Le eseesega lena Samoa o tulaga o lau tapuaiga ma le tatou matamata atu i le faagaoioiga o tulaga e pei ona i ai le taeuliga lua lenei aemaise o le ta Malo Tutoatasi o Samoa ma le auaunaga ma le tautuaga i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E a usu taa ae talanoa ai aualuma. Ae o le tuualaga i le tau faaleaga, le tau faasese, le milomilo mea, lele e le o manofo ai le tamaloa mai le pa aemaise le ulupoo o lea Samoa e ma le vaega, a o lulu lava i latou e felelei solo ae o lo o valo ia pea e i ao ma le vaega. O le auga lena o aute ma le autu o le lauga Papalii i le tama paua ae le polago. Na ou matamata ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, ua e maimoa ma e faafofoga i le taua o se tasi o auaunaga, ia, a lea foi tamalii o le ta atunuu ma ua faaigoaina o le Turisi Samoa. Faafetai i le Afioga ia Fonoti. O le upu tautino Samoa i tulaga e pei ona i ai le maliu fasia o le atalii o lo o tatou tapisa ai nei, le atalii ia Tuuau. Ua lagona le faanoanoa o Papalii i le tama paua ae le polago Samoa e leaga lea ua maitauina ua amata le manofonofo molimau ola o le mataupu lenei. Ua faatalanoaina foi e le Turisi Samoa se tasi o tamalii o le ta atunuu, o se tasi o molimau. Ae o lo o ia te ia foi molimau ola o le mataupu lenei i le faipule na ia soaina, le taavale na ia soaina, hit and run, soa, sola, ae tiai ai lenei atalii o le atunuu. Alu si tele Papalii i tulaga i ai le mataupu lenei Samoa. O le a ea le mea lea e tupu i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui? So o se taimi Samoa e saunoa mai le Minisita o Leoleo o le ta atunuu e faanoanoa le loto ma le mafaufau. O so o se taimi foi e fesiligia ai le mataupu lenei, a, e fealofai solo se lagona ma se faamatalaga. Ae o le luma lea o le Matagaluega i lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, ae o se luma pito sili mo lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Ua amata talanoa molimau o le mataupu lenei. Po o le a le mea ua ala ai ona tuai ona omai i luma e molimau. Po o le a le mea ua ala ai ona tuai ona loka ma molia le o lo o tuuaia i le mataupu lenei. O le mea matautia lena. Tatou te tufono mo tatou tuualaga Samoa. O le mea ea le tatou faigamalo ma le faavae o Samoa ma ana Tulafono o Samoa e o lo o limataitaiina ai le soifua ma lo tatou ola. Atau o oe ma au ma le Samoa le taualoa, Lima vaivai le mativa. Aega oi tulou. A e fasi o tagata tulou. A e muli lulua tulou. Pe ua e faoa foi le ava le lua te tuaoi tulou. Moe totolo tulou. Kūpaipa tulou. Le anoanoa'i o ni soligatulafono Samoa e ua e matauina i le vaitau lenei o le soifuaga. E tupu nei ae loka oe taeao. Upu tautino. Pe tupu nei foi i le taeao po Samoa e so o se soligatulafono a le tagata vaivai ma le taualoa, e loka nei ai ae le i ta le fa i le afiafi. O le a le mea lea e tupu pe afai o tatou o taitai o Samoa? O le a ea le mea lea e tupu pe afai o oe o le tagata taualoa ma avea oe ma faipule i le Maota Fono o Samoa? O le mea ea o i, o i latou nei no tatou totofi Samoa e i luga ae o le Tulafono. Ngai le toe pō ma le. E le tasi ua atulasi taitai o le tatunuu Samoa e, a le le tafafao solo ma eva solo ma feoai i le laufau malu. Ua faamaonia, oti ai lea. Maliliu ai nisi o le paia ma le mamalu o Samoa. Pei o le mataupu ia Tuua. O le a ea le tulaga lea i ai le ta faigamalo? Le ta Malo. Le mea matautia lea Samoa. O le luma o le Matagaluega. Ua taliga molimau o le mataupu lenei i le atalii ia Tuua. Ua fia tautatala i latou i luma o le Faamasinoga ma le Faamasino i le mataupu e momoli le amiotonu. Ae le mafai ona o i luma o le Faamasinoga. Leaga o lea e tagutagu i i le Matagaluega o Leoleo le mataupu. O lea e fetosoa'i faapenei ma featofai solo lalo o le kesi a lau Afioga i le alii Minisita. Ioe. Velo atu le faila i o, ia, solia'i vae i lau Afioga le Komesina. Po o ai lava. Aua ne i galo i le Matagaluega o Leoleo aemaise lau Afioga i le Minisita o Leoleo, faapea foi lau Afioga i le Komesina o Leoleo, ua fia tautatala molimau. Ua fia omai molimau na ua i outou aao ma outou lima e tautatala i le amiotonu. Sole, e soia le faafaleaiga na fai si a tatou amio. E le o se Malo na o outou. E le faapea a molia atu se tausoga, se uso, se tuafafine, tulou Samoa. Ia po o sou tama foi, po o le tama o lou toalua. Leaga o lea e mea tutupu faapenei. Ioe. Ona faalalafi lea o mea uma. Lea lava tatou te talia tulaga. Ia, o le foi sa avea ma Sui Fofoga Fetalai i le Paeaiga 16 o Samoa, na tou te silafia ma outou iloa. Molia le faamalosi tele. Vaai le ula o vaka. Lea foi e eva le isi faipule lele pese mai e sau mai le atu Faasalele. Ah, tautino na ia soaina le tama ae faapea mai e leaga le mafaufau. O lenei a feoai solo solo le au fasi o tagata le tatou o taitai o Samoa. O le a ea le mea lea e tupu i le ta Malo? Po o le mea ea o le auga o le faavae ma Tulafono o le ta Malo e faapologaina ai Samoa potopoto i le Samoa le taualoa ma le lima vaivai. Ae saoloto ai pea outou o lo o avea ma taitai o le atunuu. Fai se fuafuaga i le mataupu ia Tuuau. E le fou le faafofoga a le atunuu ma o lo o tapuaia e Samoa potopoto. Leaga ua maea aumai le faamatalaga. Na amatamea le sa avea ma Komesina o Leoleo i le amataga i le mataupu lenei, e masalomia o lo o i ai foi se igoa o se tagata na avea ma faipule, o le faipule. Faagasolo mai tulaga o lea ua sui lau Afioga i le Komesina fou o Leoleo aemaise lau Afioga i le Minisita. A! O lena ua i outou lima ma outou aao. Molimau ola o le mataupu. Aisea lava? Aisea lava e fepelosai ai le saasaaga i lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma e faapea mai ana ua lava molimau? E ua amata ona tautala molimau. Ua faailoa ai e le Afioga i le Tootooalii Tofilau Savea Tagaloa lona finagalo i le polokalame a le Turisi i Samoa. E fa'i ʻo ia, a o molimau ola e toatolu o lo o latou talia po o fea le mea lea e tifa solo i ai le mataupu lenei ia Tuua. Talofa e. Talofa e i aiga, i matua. Talofa e i nei atalii leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa. A, o lele lava e tuualaga mai si ona toto. O lele lava o lo o tufono mai le palapala ma eleele o Faleata i le mataupu lenei. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega, aumai le mataupu i luma. Ua salalau, ua le mafai ona manofo molimau nai outou aao ma outou lima i le mataupu lenei, leaga ua fia tautala. Ioe. Ae le mafai ona tautala i latou pe afai o lo o noanoatia pea ma tanutanumai ai pea i outou luma i le Matagaluega le faila o le mataupu lenei. Ua uma ona outou faalauiloa. Ua toe tatala le faila o Tuuau. Ia lenei lava talia. Le amiotonu, le amio sao e ese le taua. Aua lava ne i avea outou o ni lulu feleleai ae valoia e ia. Leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa ma lau tapuai faafofoga e sunui sao ai faamatalaga i lana afioga i le Minisita o Leoleo ma le Komesina o Leoleo. E ausu lava taa ae talanoa aualuma i mea o lo o tutupu. Aua ne i galo ia te outou. Ua le gata la i le mataupu ia Tuuau Samoa, a o lenei foi o lo o talia e Samoa po o afea. E saisai atu ai talalelei pauga, e faatulai ma tali i le faamasinoga a le tatou. Leaga o lea ua taloka le isi aualii toatolu. Ioe. Ua loka King Faipopo, loka le Ma'i Sione, ia, aemaise foi o Talalelei Tuilaepa. I le taupulepule e fasioki le alii lau Tuilaepa sailele Malielegoa. Ioe. O afea? Ua uma ona fofola mai e lau Afioga i le Loia Sili ma le Ofisa tulaga o feutagaiga ma le Malo o Ausetalia e saisai atu ai tala lelei pauga. A o afea e tupu ai nei mea? Pe ua na o ni galu e faafua ae le fafati ae ogaoga mataupu. E ogaoga mataupu. Ioe Samoa e le atunuu pele ma le faafogafogaaga. Le auga lea o aute. Le autu lava lea o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei. A, leaga e faigata le muagagana ma le tapuaiga a Pulotu. E usu taa ae talanoa aualuma i mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea na vaaia i o latou mata. Mea na vaaia i o latou mata. Le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae polago i le taeao liugalua lenei Samoa. Ua le manofo Tuilaepa. O lagona o Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise lava le tulaga e talanoa ai ma le au tusitala. I le matau ma le nonofo tapuai a Samoa, aemaise o le taumulimuli a Papalii i Tamapaua ae le polago o Samoa. O lo o talanoa pea Tuilaepa mai lava i le 1982 ina ua tulai le HRPP. O lo o talatalanoa mai lava Tuilaepa i le tulaga a o avea o ia ma Palemia o Samoa. Ai le taeao lenei i tulaga e pei ona i ai le faatalatalanoaga a Tuilaepa ma le au tusitala i mataupu ua ia manatu e faailoa ai sona lagona i le tapuaiga a Samoa. Ua toe faaleo ai foi e Tuilaepa le faaupuga agai atu i le faigamalo na e filifilia i le aso lenei Samoa e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A, o le Malo faatupu vesi. O le Malo gaoi mo latou faaaogaseseina tupe a Samoa. O le a le uiga o ia upu? O se Malo faatupu vesi. O le a se silasila ma se molimau a oe Samoa i le faigamalo ua taitaia e lana Afioga i le Sao Faapito i le taeao liugalua lenei? O le a sau faafofoga tapuai Samoa e i auala o lo o faapena ona talanoa mai ai lea Minisita ma lea Minisita o le Kapeneta a lana Afioga i le Tamaitai Palemia. O latou faavevesi ia te oe ma lau tapuaiga Samoa e. O latou molitai mai se lagona e faatupu ai tiga i lau tapuaiga. O latou lalafo foi ni faaupuga ma ni upu Samoa e a e aafia ai le nofo lelei i le va tapuia ma le va tagata. O le agoago ia o fesili leaga o lea ua tautala Tuilaepa. O le Malo faatupu vesi. Ae o le a sa outou faafofoga Samoa e i le tufono ma le tuualaga lea o lo o pese ai nei Sailele Malielegaoi mai Petesa i le nofoaga e tapu vaetasi ai le Vaega Faaupufai a le HRPP. Le faavevesi lea. Le faavevesi lea a le tamaloa Samoa e nae tou te silafia. Na ia taumafai ai e tuufaatasi le usoga a Pule ma Tumua e luitau le faigamalo. Na ia faavevesiina le atunuu i tulaga ua omai tinā ma tamaitai, faasavavali le ala ma faalaina. E ona avatu loa lea tiai faafasifai, ae fai tala a le itupa malosi o tama i le aso na faasavavali. Le faavevesi lea na sosofa ai e Tuilaepa, Puleono i Salafai ma le HRPP, ma le anoanoai o upu ma faamatalaga ua molimauina e Samoa, le faavevesi a tamaloa. Ua nei le taeao ua ilo vea. E talanoa mai fua i o latou lagona ma faamatalaga Samoa i lau tapuaiga, ae o ni lulu lava i latou e felelei solo ae valoia e i ao. Faavevesi lea. Lea ua talanoa Tuilaepa o se Malo Na e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ia faapea mai, o se Malo faatupu vesi. Ua le gata la o se Malo faatupu vesi Samoa, ae ua ia talanoa ma ia faapea mai, ua latou faaaogaseseina le malosiaga aemaise o tupe a Samoa. Ia la fai atu alii Tuilaepa lou tufaga alii o le 200,000. Ioe. Na tuuina atu e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e matimati ia ma taumafai e atiae ai le pa. Ia o lo o talia le tou lipoti. E faitau miliona ma miliona ma miliona. Tupe a le atunuu na tou tafili saunoa ai. Upu tautino. Eddie Gray, Faletupe o Atinae 53 miliona Samoa ai. Tulai mai le misela, tulai mai le tsunami i le tatou i mala faalenatura ma faamai. E faitau miliona ma miliona na masaa atu. Na oo lava i le kamanu Samoa. E faitau miliona ma miliona. Ae ua a le taeao liugalua lenei? Lea ua outou faafofoga i le uluai mataupu na tautalagia e Papalii i le tama paua ae le polago Samoa. 32 itumalo. Ua atoa le tai miliona. O le poloketi miliona. 18 itumalo ua maea o lo o faagasolo a latou galuega. Ua maea tuuina atu i ai 575,000. Ese le manaia. O lo o talia tulaga o a latou lipoti, ona toe faamatuu lea i ai o le 425,000 mulimuli, e atoa ai le miliona, 18. Ae ua 32 itumalo. O le a le faaaogasese o tupe o lo o faaaogasese ai e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Se faaaogasese tupe le faigamalo na filifilia e Samoa ma tulai mai i le Paeaiga 17, 1.2 piliona le aitalafu na fai e Tuilaepa ma le Vaega. Lea ua ua faitau miliona. Se faigamalo o lo o latou faaaogaseseina tupe lo latou faapea mai 1.8 piliona le Tala Faatatau Autu o le Tupe Samoa i 2023 i le 2024. E le o alu la i lalo le tamaoaiga o Samoa. Leai, o la e fagafaga i luga faapea si a tatou alu. Ona o le latou limalima lelei. A putiputi le tamaoaiga o Samoa. E le o se faigamalo faavesi tagata. O le upu tautino o le a Papalii le tama paua ae le polago. O se faigamalo na filifilia e le atunuu le FAST, ae na faamanuia i ai le Atua o Sapaota. Upu tautino. Lea sa tatou tapisa i tulaga o le tatiana, RSA, 10 tausaga le totogia le lisi a lenei tagata. Taitaiga a Tuilaepa ma le vaega. La ua alu atu faaulu lana 11 miliona, talofa e. Na outou talagia Samoa e a amuia le tausala o Amoa. Na tagi le teine o Meto tagivale i le fia fausia o Salufale. Na tu. A o le tagi a oe lea Afoa, a sole, se fai faalelei lau tagi. 1 miliona. O se moemitiga, a le tu ai tua Tuilaepa. Ma le vaega. E ugaʻi faapenei, talofa e. Mata o maasiasi. Ave i tua sau si au amio. Ioe, toe faapafala i tua si au, si au tagi alii Afoa. O le fautuaga Papalii i tama paua ae le polau. A. Ae e moaʻi, e aka le sifi. Ioe, i le faalumaina o lou tagata. O lagona uma nei o le tamaloa Tuilaepa Samoa e ua ou maitauina i le tauliugalua lenei ma so o se taimi o lo o ia tapisa ai i ana upu faifai ma ana upu o lo o taumafai ai pea e faaoloataua le tapuaiga a Samoa potopoto ma faavevesi le filemu o le tatou lea o lo o tuualaga mai taifau nei o lo o ou mai pea taifau ia o le tuliga a Tuilaepa. Ioe. Kole ma Faatu ma le vaega, aemaise le ulupo'o lea e pese mai Samoa. Se o ke ofo alii i le fai se fuafuaga i le tagata lena o Akanoa. E matautia upu o lo o latou lalafo e mafua mai ona o Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise o Lealailepule Rimoni, upu tautino. O i latou nei ua o latou mamaina upu o le taufaifai ma upu faavevesi ona fafaga ai lea. Ia, polokalame lea i le fale o le tevolo i Ausetalia. Oi sole, se o te ofo sole. E lupo ai nei tagata. Matautia. Matautia upu talofa e i tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa. Ua fetosoaina faapautolo loa ona o le matautia o upu o lo o taumafai ai pea Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le vaega e faavevesi le filemu o le atunuu lenei. O Tuilaepa ua le ese ma se tuiefu a se faifaatoaga. Kumusu ngā poloku. O Tuilaepa ua le ese ma le eleele ua mavaevae ona o lamala ma tulaga e oge ai ma ua le timu ʻia ai ma suasua ai Vaiania ma Vaialia. O ia o se tuiefu. Ma ua ou manatu, tulou le suafa Tuilaepa, e ese lou alofa i ai. Ae faaigoa ia le tamaloa lenei ia Tuiefu. O le a lena mea alii Papalii? Se o toeaiina nei e ese le ula. Papalii. A oo ina matutu le laueleele ma le palapala, e fiu le tagata faifaatoaga e tui le lua e to i ai le tiapula. E na ona tui atu lava e koe e kumu ai le pefu. Faapena uma atu i le epa le taimi. Ua na o mea pefu o lo o ia faatumuina ai le faafogafoga tapuai a le Atua. Leai ni mea ola. E leai ni mea lelei. Ua na o le tufono i le taufaaleaga ma le faaoleole ma le talapelo ma le talaole. Mai le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i te au liugalua lenei. E usutaa ae talanoa aualuma. E faapena le mataupu i tulaga o lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa ma le tatou matamata i tulaga e pei ona i ai Taitai o Samoa, i tulaga e pei ona i ai le Tufonoa Tuilaepa ma le Lealailepule Moni, tulaga e pei ona i ai le mataupu i le atalii ia Tuuau aemaise o le Minisita o Leoleo o le ta atunuu ma le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo e usutaa i latou. Ae aua ne i galo ia te outou, o lo o talanoa aualuma i mea uma o lo o tutupu. Ae fai mai o Sailele ma Limoni ua faatusaina i laua o lulu e felelei solo, ae o lo o valoia e ia. Ua tapena le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i Lana Afioga i le Taitaifono ma le Taitai ma sui uma o le Vaega ma le Faigamalo ua tulai mai, a e feiloai ma Faleata le Tolu. Faleata le 4. E feiloai ma Siumu, e feiloai foi ma le vaa o Fonoti i tulaga masani e pei o le latou na latou savali mai ai i le amataga sa mai e savalia i itumalo ona o faiga palota laiti o lo o fuafua nei. Ua faatapena i ai. Leaga e faapena ala o lo o ui ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E agai atu e fesiligia le tofa. E agai atu e fesiligia le moe ma le faautautaga, tupu ma tamalii ma tulatoa, faletua ma tausi, paia o le itumalo, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i mea o lo o latou manaomia. E le fou i le faatuatua a le Atua Samoa ua tasi tulaga ia Samoa ai. Ae fai mai ia, a oo ina savalia le ala e lana Afioga i le Sao Faapito, le Taitaifono i le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le paia o le Vaega Faaupufai, fai mai e sasa laau tinā ma tausala i ala. E pepese foi ma ususu le aumaga tautua e faaitu alalua. Le eseesega lena o taitai o Samoa. Le eseesega lena o faigamalo ua tulai mai e kapiteniina le sa o Samoa. Eseesega lena. Afio atu lana Afioga i le Sao Faapito ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, ua outou molimauina ae a mata o papale. E sasa laau tausala, faletua ma tausi saoao ma tamaitai o nuu, fioaga ma itumalo. Ae a aumaga o so o se itumalo na agai i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E faapena le mea lea la tupu foi i Faleata. Ia, Faleata 4. E faapena le mea o le a tupu foi i Siumu. Le vaa o Fonoti, i tulaga lava e pei ona i ai le savaliga a le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mafua i se a? Vaa o Fonoti, ave lau faamuamua ma lau palota. Fetalaiga ia Maʻu Siaosi Puepue Mai, o le sui o le FAST. Siumu, ave lau palota, ave lau lagolagosua, fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota. O le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faleata 4, e le o toe po malae i le toa o Faleata. Ave lau faamuamua ma lau palota i le igoa matua, fetalaiga ia Ale Venaale, o lo outou sui lena, ma o le sui lena a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Malo o le aso lenei. Fai mai lava le auga o aute ma le autū o le lauga pale. Le tamapaua ae le polago le Samoa i le taeao liugalua lenei. E usu taa ae talanoa aualuma. Sailele ma limogi, o lulu lava e felelei ae valoia e ia. Ae o le a le mea la e tupu i Petesa? Ua leai ni lauia. Upu tautino. Pau lava lea o le ituaiga muagaga na fiafia i ai Papa Sitoia. Harold PP Montsley o lauia i latou. O le ta polokalame lena Samoa i si ou atunuu pele na manatu ai Papalii i lenei taeao i le toso o le tafala ae se i molitai atu se motugaafa faatamapaua ae le polago e tautua ai oe i lau tapuai faafogafoga. Agalelei le Atua o Sapaota ma ia i ai le manuia i luga o Samoa, mai lava i mauga tetele, ia, se oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu o alo ma fanau o le atunuu. Faamanuia i taitai o le ta atunuu. Faamanuia i taitai o Ekalesia. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia i ai le manuia o le Atua. E lou au aiga e faafetai, faafetai tele. Ia, pei lava ona tuualaga ma tufono Papalii o outou aao tuu mai i lau lagolagosua, a, e maeu le matagofie o outou lagona. Ua faaalia i luga o le ta polokalame, o outou lava o suli o le aiga o le au le poua ae le polago foi, e popoto matamamai outou. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ola la outou auauna lenei au Papalii Fio i Vaa. Taula mo le lua. Tamapaua ae le polago Samoa. Ka feiloai taeao. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga. Mana lau faafogafogaaga. Soifua. Ono Iesu. Amene. Amene.